Lig sé rún eile léamh. Níor thuig me a gá an taim sin. Ba cheartm bre a thuairt ortha de réir mar a rinne sí, chan de réir mar a dúirt sí. Chunne sí cúracht agus solas léamh. Níor cheartm tethe waithí. Ba cheartm an gceann a aithint taobh thiar de na tlasanna bochta sin aice. Tá an irid sin anún is an án le bláhanna, ach bhí mé ró óg le na higmháil céan dói le me gheann a léróide. Ní chuireann tú ana ach ar na nithe a chlóann tú san mad a rua. Na daoine inis, níl an táim acu níos mó ana chur a réine. Ceannaíonn siad rudí réimhíonn tú loch díalta. Ach ó tharla nach bhfuil éon loch díalta cáirde an, níl cáirde ar bithigh na daoine níos mó. Má tá cara I dheart, déan mé a chló. Cad is gá dhéanamh san Prionsa Beag? Is gá fáid mhór a bheith agat, a d'fhreagar an mad a rua. Sia tú sios an sin gota mabhaim san éir. Ba mise ag fearra ort as robbal mo thuilleadh agus ní déire tosa táta. Is cúis mhór míthigh bhála an chaint. Ach gach lá, fit tú sí beagán níos cóngraí dom. Is mór an ní cara a bheith ag duine fiú má támuid le bása áil. Tá mise brásásta gur mad a rua mar chara agam. Níl sé an dáin sé a thós a dearm lom hain. Ní bhíon ocras na tartar. In éon am. Ní bhíon íar ach gealán brog gréine. Ach dabhrac sé orm, agus thug sé freagra ar an smaoinemh a bhí me cheann. Tá tart orm sa fosta, téimiist ar lorg tobair. Bhí mé sáirí agus chear mé mo ghuaile. Tá sé amaideach a gol a lorg tobair, a leanúnt de hróine ar fud lehead an ghanamhlig. Ach in dhé sin is ile de mo muid ling. Tar éis bheith siúl doing ar feig uaire agus sin in ardást hit an ihe, agus thosaigh na réaltaí a lasas sa spéir. Bhí mé breanú ortha mar bheith bringlóid an, or bhí beagán fiomhris a tíocht orm le tré an tarta. An méid a dúirt an Prionsa Beag bhí sé rince I me cheann. Tá tart ort sa fosta mar sin a ddífle mé do. Ach níor thug sé freagra ar me chéist, ní dúirt sé leom ach an méid seo. Fétan an tuisce bheith go mad an chrí fosta? Ach níor thuig mé an freagra sin aige ach dan mé I host. Bhí is agam go maith nar cheart a bheith fiafraí ceisteanní do. Bhí sé tuirseach. Hí sé sios. Hí mé héin in eolais, agus tar éis tamil dúirt sé a ríis. Tá na réaltaí go háling go bhfuair blá nach bhfuil le feiceáil. D'fhreagar mise cinnte, agus gan focail a rá chomhfead mé ar na ric sa ghainmh faoi tholas na gealaí. Tá sé go háling an gaineamhlach ar sesin a ríis.